E sosoola e la tɩnagã sosom, hal ne e cãng e ha e pɩɩga y kpamlɛ, sɩ pa tɩ n pa paas tɩ n kõ tõm tɩ pa taase. A ma pe yik n weoosgu n kuk y tẽng dao. Pa dag sɩ yɩla a tõm kʋg taookɛ soti la e pɩɩga, amma pa yõg yab taookɛ. Sãnga yɩla n pa pa tẽng yɩs-tɔ pɛtɛ wa yɩla y yisi yisi yɛga. La a pa n na n lig tɩ taakɛ pɛ-kɛɛsɛ sẽna Yesu tẽng la a cala Yesu sɛɛo na tɩ pasg tɔ. La a paal na n ŋmaa la a kɛɛsa pa-tõmgɛ na tɩ fag na tɩ mag pɩcɔ-pɩcɔ. La lugr la a paal taakɛ sinima la taa tẽŋa na pa la sinima y nɛ. Ma yʋl Teofilo, n pip la pa tɩ hɛk taa tɔgɔ ma ŋmaa wa ne ma kɛɛsg e sẽna p tẽngã tɩ ma tɔ. Mala bãmb bʋgse n kɛk ne seg sẽn wei n moa tɔ e tãmbana. Sa wei sesa a kus tɔka ka wulga kɛ lom tɔ. Helɔ tɩ sõsɔ no tɔka ka wulga kɛ yuta. N bʋg e so-tɩ la e so-taa tillo kɛ ka le tɛ tɩ taa e kɛdɩ n dɩ pa yas naasala tɩ tɔ tɩ taa kɛ pɛɛlo wei e tã yẽnda a palo na pa yaa se mal tɔ e kĩng. Mali t'a nya n putɔ pɛɛlɛ kɛ sɔla pãng n ka la teo na n lolo a pal pɛga na n hakra hitɛse Yesu. Es na be lambo ada inda balo. Feesg n na n to ke tɩɩna yã-tɔ tɩ kɛ pɛg n ka n ka lolo tɔ paa yaa kɛs y sao pɩyalo kɛ ke wʋlga kaa tɛ. N bʋg mal pʋla yute e kɛd na tɩ taakɛ e tɛɛto Elizabɛt tɛ ele e haa hɔdɔ ne so butu tʋma. Elizabeth Mali tɛɛto Mali. Gola n kʋ pa n tʋka a la tɩ na taakɛ. Gola kʋ pa n tʋkɛ yã taa bɛgd tɔ. N pɩ tɔ saa wee n sɛɛ n kpa-kpaa tɔ. Ela na ma taa bɛɛga yɔg na la n hʋm lɛ. Ma sama ta kyaga to mata. Ma lang la hulum na mai so wei ka ma wasulu to. Sanga wale yilat na ka yam leleng nelo. Hey, Nasareti la emiyo. Wula ososo akushise pa hel mese. Pa kala kalele na yuda pila. Pa paw apala na ala na piado. Pa we emle e jade koleta na bakala yo. N bʋg mal ne paalu Yosɛfo pa bola Bɛtlehem ka yuda tɛ tɩ taa sẽn pa kala wɛ. Ama pete hik londi ka mola ku turuta el ne popolo na pa so nang to sole. Tikla ka we e keten te tawata ne pe fing pa kalakang ka aho. Tnaga esota tilule pa to ka papa no kokona pa to. Pa lamba wasro ke sanke ta fiti e kade ta we ikke ta ta Kristo to. Mbuti kla pulo pokpa na pana a holom na pa hisa e tolo to tole. Mpe pa chal na wasru we pelo malulato e la pal ko pang palo. Piyag lok yab sika elena patar kapelo. Mbo pa hakre hitesi Yesu. Enu Yosef na malbupo na kre Yerusalem se pa holokrat iso. Abal nogol ekewe sot seleta na payaki se Simeon. Eteng tambana Yesu fesu ke hilese ekana esokoloso na bikese. No no tacha yilinya tumle tuma na maten Jesus hilam to. Buto manawo wasulu na mesipli. Esol sna piakana pielensta. Iso soso ekuluma kubantu. Wadu ibe de makota sinsi eso kasiwa etom da to labo ene pa kulu Yerusalem ne pa mali Nazareth. Yesu loko pisi sika na nona nale elene Yusefu na mali pupune Yerusalem ke teu achima. Mbu Yesu sala Yerusalem enyima te chek na mbu ne pelepekpe. Mbu Yesu nyima mla Yerusalem ke peko elene pa maganai ke yakutusi nyunkule ne chaka sosa ne sigasla pe yakuta. Ele pianga ko poso nanta tom kampo. Nasalet kelina ti huwa si tangato hai ito no sulu. Mbaba ne kra Yesu tom to plabo pitika. Hai ma pianga laba tombuswe. Mana nya ja talanga wakla ga na te pegn. E da ga mu pega. E da da ma ja to me ga ma pasna. Mbu Yesu tanga enyima na pamal Nazareth na epeke na elmase toke na sona yila pa chaki tom. Wulaw tibe ka wulaw pes na nana ka kpasi ta Ponce Pilate ka kena Yuda wulaw ne Helot na ke Galile wulaw ana na Kaifi pa ke kotra sosa ele eston koma Yohan ta ke ulate ta na echok ya tan pote ta ne palre se ila elase no posowa esolum ne so hisepe sato e hatana esato posoma esolum ne so hiseme sato. Pangmawa mbugo eso ku yogo tutu telesolo esai taklata si. Nogolo yogo tgana ntere wala teteta si. Patane tacha mpao. Ebale empaisi na sisisi. Esulu kotalo mungtana. Eyoko pong tana na puteti. Pasisi mpango kekentna na pakulupetna na pai pai yelatna kana esonyugo yabo wetala el dum bitala to ike akala piake wan chasetla el dum bitala to ye ngwena togo na ke nale pasa wei efena to pata pata to ye ngwena togona pasa na nha taja na lambu mulata se wetala etamu na pete esina pase wato na dase ntigi ntasoto eta leke nogolo puluna tung pojo eta su nogolo ke tom melanga ehena mukufelogo Eltu nyagale Messi. Lom ke makwa na mosogme ama we e kalam tungdo e koko mawale matatala se mehede entangbala misi mama fisu nangto na koko ke e kakwa ne esome e ka frappe na loto na e ka tsu petna e buda. Mbogo fesu nang to tiwa isto ese alugu kokholom. Elena piyotna esotase. Nyale mulute pira malang le henang sosom ketukata. Yesu chalo etemleto epi sekawesi hiuna noa. Elena yatan potato ne fesu nang tu tung hai take. El ne fesu nang tu punai ulate ta ne lo mase kieng nile. Kieng ne ta eta to polo. Mbo elogo toma Yesu se. Yen ke sopiaga yotna plat ne tpstona. Pangma wase patona digege yulga hikne wesu amane sotom tnaga. Mbo elogo pone Yesu ke timbi pakla kolgoto ne khole antunya ko ulastna. Ma hang butung na bitilit na tapay bay. Mening take patwa patna manoka mahawi mo solato. Ye nkahim dama atanen sem nkpa patna. Pangma wa esotom dase nkase nya chanye soke. Ne tige tumle kankala. Mbo elogo punai Yerusalem ne pase esot sele so sole kyum kyum nokota. Ye nke sopira kulo nang mate mpito bang ma wasotom tase eketeli isota tilla na papas nang tiu pa tiling pinta ke tiu to ba na pata ko na plena trt chung. Bang ma wase nka magasata janye so senna. Mbo Yesu pole Nasalete timbi pi woto. Alafiya we. Alafiya. Kotabaki ya ko heso wule ene Yesu su yuda yima to kutile ese ete lakto. Mbobo Tomase e kala wo eso yilo Ezayi taklata. Taja fi sunang tuwa mawalake. Ne lesam se mehi la pal ku pangke kunyontuna. Itilam se mehi le salkat na ke pehet otom na mehi le yuluma ke pese kulutom. Na mawasem papa muluto. Na mehi le ila ke penang kata jaka wasto ke kontetom. Yotre teo. Tom di bang ma wane ni to sangan det laba. Tom te traba sanga ya. Mesi tike pasana ne la tom te. Sena te nyina. Sika fe ka tukumi tulese. Fetu fe nya tele. Hali ka yɔgdum tɔ se la yãmb ma yẽ ket t'a kẽnega n bĩn la pa ka bũnna wũnna tɩ neetɔ. Tãm-bãna tɔ paa yẽneg so yʋlka pʋlg y magmga y ket t'a. Tõnd tɩ nega Yesu xʋl naase y ka mesi wɩɩta kyaar saa na y tilse y was yɩla tɔ. Yuda mamba pata moy se ka mesi. La ne Petru wisi pilsi. Ama Yesu fagna samata ne te nyongo. Mbo e pula Kapunahum e keteke kaleta. Lum nyima kelekna e segle nyima teto. Ena ila hatinin ke tiuke mesi kondese e fituwa makolo mpe. Yana ko kale. A te utaja. Simon ma chang nyak pel kota. Suwe so. Ah ah, e dia ke kele ya. Sersuto, sersuto. Sersuto. Yesu, sersuto. Ya kuna kula yila na ale ponne so te sele ke so seo. Na lelo ke so seo nyoto na lelo ke lambu molo. Mboy so seo nyoto singa gbenga na selmse. Haye so maseng mbuto mafesi lela bakeng mila na sa na wasankal na ke patna. Maseng mbuto mafesi lambu mulene. Tom na ala ma hoko no ma kelng ma wena otna holong nanwa. Ama lambu mulu singa gbenga ke na nyoko so fe pa picho picho. Ne kwalang le ne yoto sese. Hai so nyini sa ma ma petotle. Tambana to lambu mulina ne so patana ke ama eso ne so se unyo to patatani. Mbuto wi hong ete pati si ke to fe. Na wi e pasa ete pa ko senyo. Fusi nya kwelo na mpone lumang ta. Elene tumu puling ne puti na ka sosom. Hai ta cha, te tamwe ka ahot na. Te ta higibulobo. Aman tamasha matato. Apeto ma puluga lum ta. Sage. Yohane. Sage, Yohane, apa perlu dia kena? Apa hasilnya tu? Lembaran. Ibu tu, tening tu dah ke? Mana? Mana? Tacha ta kutnam budo make esau ke Sunday talang budo ila ken ka pa gi tina tle. Ego making na eni ne higwesu epe ke tacha ke watwe e weto e ya i watwe e kutna meto. Esawe lo empao na tetela tuna lo el marse ne mle tajawi e wena e pototleto e king e holgo sulu ke sosomge mlanga ka holome ne hese. Yesu, Yesu, ma wiki na was ma biya gbamle. Hay daja sulu, besi na nona na le biya ke. Kasi sulu hay godete. Yaliu tok nyate. Yesu, nya pelia spa. Ta chosa te chagi yim to me. Ai talala. Te nyata te ka wena kate. Eta wimbo kata sise katogudoga. Piaga kule. Ekele kartona isutiyo o fese nole nyete. Walke isu na wala mbu mul nolo pa ya ese Mathieu Levi na echapu de tumule. Yatangam Mbu Yesu pa pula na kal kotoke eso surmo ne chatna a hutna. Pefemene ya etangla ne lesapata ne hawa hitese tilla. Simon ke hawa hitese pie. Na Simon niu antle. Na sake. Na Yohane. Na Filipo. Na Barthélemy. Na Matthieu. Na Thomas. Na Alphe Pialo Sake. Na Simon wepo chusa se Zelote to. Na Sake Pialo Yutase. Na Yutase Escaleo e Kolomoto to. Pʋnyɔn tɩ na n yʋte la mɩ tɩ ne sota gewlga. Nog noor yõg tɩ na n yʋte la y ka sag teo. Noor noor wi la n yʋte la y tẽng y wong. Yɩla ka kismɛ na pa footmɛ na pa tʋʋmɛ y ka yũte la kɛ. N bɩ tɔ ma tao ka pa yak mɛga sãa kɛ n bʋ mɛ. N bʋɩ ne pʋ-kõma y paa ne y yaoole. M ka sɛg ka tao sõsõm kɛ sota kɛ. N bʋg pa caa na ka caoosga y sok yog tɩ tɩ tɛls la. Kolom, naale, tozo, ligiti, ka kpase. Bɩ tɩ nan dɛ. Hay sẽna bɩ tɩ nan dɛ ye. Ligte yĩma mo tõm we wa yʋkɛ. Y dɛma m le leng tɔgo. I jai wani ligte i fɛrɛ ɲɔgɔ. Mo tõm we wa yʋ noor wʋng la a mɛ. Y ka salm ne wii. Ye yela tɩ na sãngmɛ mo tõm we wa yʋkɛ. N bʋg pa caa na ka la pa y sok yog tɩ tɩ tɛls la a pɔpɔt na. Ma tõm nee la me ma case y sol mu kolon dũnã. Y la kʋ pãn tʋkɛ mikis la. Y sol mu tʋʋla. Y sɩlem na m kʋ yõnt la a tao. Ye noglem ma pa yãl kpasg tao. Kɛɛs y leng ka ne n mang. Ye nogl lɛ ka yã kpa y kɔlɔ t'a gis ne yã capa ka kɛlgo. Ye we y sɩlmãng n hay. Ye nogl kpaa yã pʋlpo t'a bao sɩɩse keleng we. Y la le la kɛ n bɩ y caag sɩpɛl bala me tɔ. Ye n ba pa soalame tɩ pa tike kɛ y caa. Y le pepe tɔ kɛ y tãngã sɛɛto. N bʋg a saga soolg n ba pa soala wɛ tɔ. Ye m kʋ pãnd la t'a tike kɛ y lakte. Y le pepe tɔ kɛ y tãngã sɛɛto. N bʋg a saga a lake. Y tuk ne y susugla. Hali i yɔg tɩ ne. A caalgo. Ai, e sol mu kolon dũnã ne la wa kʋ pãndo. E haage e t'a tɛɛl pʋlbo. E la y ka wɛ na ka sɛg sõsõnga. N bɩ tɔ e pʋsa y sõsõsõ piegɛ. E so lak kʋ pãnd kɛ kʋ pãmb na a sagã kɛ tam. E lak kʋ pãndo. E sɩɩm caa na la kʋg kʋ pãnd tɔ. Yesu wa soto. E t'a hʋʋna e la pa ka hʋʋna mɛ. E t'a kʋlɛ la tɔm. E la pa ka kʋm yẽnto. E ket-ma. Na pa kẽ m magmaga. Hay Yesu rʋtg n bao. E haage na pa hame tɔ-tɔ. N bɩ tɔ m mags lagɛ paa mags ne mɛ. Yʋlem pʋsg ne fo yʋlem na. Ay pa tɩ na paa hoto poogo t'a kɛ. Tɩ bɩ tao ka yã naag yĩi lim ka yã togend la slɛ t'a na n naag yẽ slɛ t'a tao. Hay ta caa tiig to. Ta caa yã tɩ taage. Yã to weel lõng na mosɩ tɔ y nii le leng kɛ. Yẽ le leng yẽma n dɛm pa pa ne kɩ so-tɔm na pa mʋg tɔ. Ma caa ma yã pa loeene. N hʋʋg sẽn ẽndg lɛ t'a caa me sii. N bʋg y sɔ-sɛoog yõg tɩ Sɩmõ yaa yiska tɔgo. Elle ne yesu pʋl ne cag tɔgo. Bɩa me n le ne a kaas tɩ yo. E ne wa. E tɛ. Bɩa n bɛ paa cag tɩ tɩg-tɩgse. Aluni koma wuri. Matanyise. Yedambana abalene ekekeshe yilo ekanyamalu weitu kuneto. Ekanyamaise ekesauke tepata. Simon manyimalu inegtiuge masek ngisonogolo. Apala nala ka wenna kamas pa felge. Lelu felge teke sosom lelu ka magana. Patna pa wi pak ma felgo. Elena ekeba nale. Awe kakal ne solo. Mahose padawe ilude to wa sosom to. Mhudeu. Nawalu ne. Masunya teto nda hamlum se makoma no he. E salam ga e plama no he dona e hesie ne nyose. Nda walum matapunya teto. Eta hesma no he walo ke papicho. Nda salama nyuta ke numera. Tulaluke e plama no he to. Mahelu messe. Solungwe e wena to pohologe se pakepa e sato. Ama ye pakepa we ke picho. Picho e solo toto. Pakepang ye sato. Nani wasang tena heso. Yesu kpaalga e sokuulga la palgo pãng ena e tibla na non n naale na la n pa e kulluwa paalga na pa na yõgtɔ. E see male Madeleine wɛ na wulo hilɔ tɩ tɩm la tɩ kusa a lo saane na Suzanne. Kalile kofune hilot ka tuwa salga ke lum solu Yohane mputo Yohane kisase eta kwa etalo alo tao tala na ngi ketana no ele betena situ ndepum peke lelu nolo e pya pamleke yesuna lelu ene elene ton la pepe na ekpa patle na etosi efevu nya fe na nkule elena situ kule elena tacha Yesu kele ito. Ebo se nyatonge Yohane katomase nkong. Ya tetang nokol toto. Taja. Taja. Yohana sete nyali we ni pi wesi ka koto. Ya te tang nol tuti. Ekesi Yohane gambi nato. Yuluma naki. Kakala stong. Liling nilunde we inani ele matoto. Basung mana? Pak maholeng nak nono. Aha, mana Yesu? Wulet li lupula tutu. Mbumu tutu na lena huta mbao dana yila felia no he. Elena sumasiti sutosie. Lena ne huta peta. Pinyo wele na awole mbuto nikafeto puto. Mbole na huta sowata. Na muhu na sowa putamse. Na sowa kuye. La na huta teto kupandu ta. Na nyo na pi na lulu pi. Ke sosom sosom. Taja, pibitoken yogdina samana tua. Pakula isoke wula tom kungweso tutone enana misiple. Ama patukalela ke atua ke se panyine patana. Na pani pata chekna. Itulente to huendo. Pe kututunante esotom. Na hutam bao ta tole mpapaneke. Ama elo kong na ele setre pata sepata mote na piyawe na pehes na panileleng. Pe na huta pe ta tole mpapa mo esotom na lang hulumle. Ama patakalila la sarga patokrote wahala ka ko elena palotong. Na huta sowata tole mpapaneke sotom. Ama aten rese na weno na wesule linke papasrana. Pele papi e peke. Teto kupantu takutolente yila mpapa mwa esotom na patokrote patana palakatuto. Pa kandle na palulu pi kupana. Pa moso fotela na papa toko ya pa mwesi tili ai tesika toka paseke sokoko ena tiata solatna potna mbibu mela to pi na pototi keke pi kulumu ka te nyimtna to ti yelele ela lakal na maneo mbuda we wena to pa sose ama we fe na sosom to pa leki ipiki ma we e wena to taja Nyatonu nyene wanta wana patangang. Pachapa nang. Matuna mani wanta esotom ni latna. Na tutokla. Ke yakuna kuli Yesu na etengla papapo ilota ni Yesu towose tetese kuting lenko. Potong no putih lena Yesu tu. Taja! Yesu! Katna tasage! Lumluguto! Lumtakuto! Taja! Wasuto! Hey, ena yongeye! Mata tem na wile. Mbo petesa na pale katala tetu nti tinyina kalli lumdo. Yesu, Sofialo. Wentun chagnam. Ma wigna ta tum wahala. Pa yang suwe. Kupong tu ignang ta pe petutu lumang po ta yele natusu afanakal kukul ne kul kuta. Hey! Emily! Emily! Isang! Isang! Mbo alora le yulini ta na paso afana. Emily! Emily! Lijiliyo! Hamadunga! Deyo! Dengastu! De! Lijili Matang patumbi mbugda. Yelena matang malinyate nang helim bi sola pangto. Mbo Yesu ne tengla pupula Bethsaida ikete. Sama cek nampil na patung we. Walke Pierre Thomas. Taja, heri ila bana sibegbe. Tono wana bubulo ajelista. Taja jagunde. Nabata ku tona tsole. Profejne. Me jana samai no kudo. Kakala saka kwase na tina nara dige wenna. Taja sot seng tiuke nyatun na putna leso to na na tetuta. Pite tumlaka. Sondo. Sama tong semeke awe. Ila tong senyala solo Yohane. Lela tong toto senyale Eli. Lela si hatulong ta so ila ta nolo. Femnes tata. Na mese mudong semeke awe. Nke so mesike. Eta helu nol sepolo. Yulu pɩyg ma maa tog kõ-yõng na pa lom, pa tʋm sẽmda. A ma maa fe kʋ yag toosã yõk-wule. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Meta we kateng namile. Taja. Mateng ya amele yele mopol mese manyma na pujo. Ye yulu lunga se halga ele ne sing ne nyinga eta mune so kawlaga. Ye we ja se tengam pundi yele totom ho pa we esgle simte sika ne tengam. Ye we pekre e we su eteng na sapuka. Ama we lapa etra usaka mato bi ya bi. Ye si yulu hika potna ele ne el salle e wawe. Ye yulu sepa fele ke mana matom tato. Yulu piyama masa fele ke sawi ma konna matili. Na machana ma sota tila patili to. Tambane ke yo. Mata pale kana esoke ula na pesle elena picho pase. From its Mbo Yesu kpaga Yohan na Sake na Pierre na pa kpa pʋgtɔ eso sɛo. Eselmga elena e senta las weto na e wundu xolme na titi koko. Elena e soyila Moise na Eli pale ne peti koko na ena opa yotre. E solu nyunto ke nkala. Nkasi Yerusalem da. Moise na Eli petekala na Pierre. Taja. Tuwa kina to btiwa. Ti siku chika kutusu. Nyaga kolom tele. E yotara Elena e somun take na sondo pa etangla. Na peyotna e sotase. Ma pera nka malsa tole e nineke. Taja, la sulu nyina mapialo, la sulu wasi. Etige ke mawana hai. Mawina nyateng la sepalo elo. Ama pata pase. Lang kwe sing yila na saga so same. Kiyeng e snaga ma to mu kunyong ye. Konam nyapialo. Kolotogo ese sew esi Yohane hula etenglado. Eselmose. Ta ja wi we sotato. Nya hite we tenang. To nya ke wulaga. Nya lu nyun te la te kine si sota. Ha to pa ifim linde to tonaga. Ke to ta te pendle. Esi ta ke ko ta ta palam pa pa pendre na ta to. Ta yele na to so masoda. Le se to e sa ning da. Eslame na ba hame epeki ne ka higi ema na ba tulme ono no mbudo salmul higna na pekul higna toto elena patulum babambak no no to. Yen ka cha na nyap ya salmung tinde elen kela ka tum yawe ya ya tele nha ka pike kana asame ye me nyi makupandu labu ke mupia eleta ja wi we sotato e ka ha ifisu nangdo kempa pasal mrito ma hel me eta ngse mutotomse etokwe ya mutotomse ekatakwe mbuto wi sugute ko tom na yulkla wondu enyin na katang ituki e kon pujokping fe tenyekle fe ele esochalri na mutakal katang ti yam yam. Pa yulukan sesna e ka so se trwena ye e pasro sikbetile bebe toke ko mutna lente enyin na nyeto na tapeo te lakatamle na tle ele wula o salmone eligte wondu na titeli eta hangnate na yeso pasre na nyeto ntitu wasanga na kele sunto to feito e ka su mere wondu na pokalambo mutatem tatose la na tatatem sosi mutuna wa ekatalesi so aple ekato buku na sese pesetna na mpulen sing tenguda na pi lampo kwakwa. Tamke sat tage we kalamputo etomwe wayo bakla se patu puntulu teke plena papeti tinguta nampi e ka tusipia sikwe sneto esoke wula we siwe ka weke si yolokpa ko jole plena itu etale tato tunyoke lena tapito soso halna suma sututana ke kuto Tin yoga to mane ke pata. Bebe to ga nyana lampu mula tetelata etogna enyoge. Ala fiɛ ɲima e pɛɛkre fɛta kʋtɔndʋna pɛɛkre na. Pʋtg yɩla a gʋpam kɛ ma yaa sɩpa lagse, a ma saga kɛ. Nyama soko wula tom ko panto kes tu te utoto. Kaliki ya nyata nya. Me ja langle hewa se ha me ke wula. E pet mu wena otna na e ha kunyantuna. E wena yanta sin sisi tengdo. E ka mu wena ke sota timbu puka wakalto. Me lo ka tala hatu tna. Bijo buka ka wakale. Mbido timbu mu wena weto mu howe wetna. Alunya sanganya usaset na wang. Enyene, wai, piti timlege, pitige, wai. Hai, masayang, taja, isa. Mana kang si, taja iso, isinang. Tumle go yang wana tusuke, nsoge. Kwa kuyang ni ta, na pa wasni me. Puta we ko he sule. Mina fugina me. Mata we ka heti e kpanga ya e naw ke ku he sule se e to ku to ne nyolum. Abraham lu lotu we Satan ko kla hatu pisi blefe hiuto. Pata wai ku ya ku he sule. Chacha ko bang. Wala wina me hiki we su tam nyanko. Nyam ko pang suwe. Eso pa si ko pang fai tili. Nyima eso seo se. Ta la wasankalto. Ta ko yolo ta yoto papato ke nogolo to. Senya cha na nyatu ni na we. Hatu ma pchatu ta matanga eso kingi ni tnaga. Ama pokasang kolum titikeke. Beti nya wena onantala langla. Elenka higi wenao. Elena ntangam. Ta ta tla ke. Duti we. We wenda ke kate se paso e se ke ula ta ke. Pokla li de tu ke e kale se so e se ke ula. Hala bla pasana ke yuyu se so na pinyala po. Yembo awobi ya. Mbi yulu pisato e sona ka we plepla bse. Loro iso ke ula nke kaweye. Eso ke ula e na e sendo ke papijo. Yulo ka to se enyene nkalo ya nkale. Mbuto eso ke ula we mutake. Watu nolo e ka nyile teo se na yulo piyama makuyako. Ama e ka nako. Esi teo nyugo sotna kane hal na pokalsna lenkato mbo makuyako kala yo. Ama buweke se krana yila panene palom na picho. Esoto no na teto ka sale ama esoto mta plesi gbete ka hese pa picho mama. Eso yila na wula sola se panambi enake sunto dona pa we. Ya panindi enike to patani. Wotela. Esoto mta we suwe susuwe neke. Solta jane sona. Nyulututna. Nyal satna. Na nyutungtna. Na nyahuetna. Msol nyotondle se nyate. Njoteu lambo pe wasang. Awole matondle. Pata yola pane yo. Na se sa ile se. Mbo apal nogol le na Yerusalem na ebugi yeliko. Ndena mela le to. Na ba luti e wundu na ban nati ne jesum. Mbo ko to tang na tana na emagna mbo elena e jolo na ete. Elena le fitu nogolo na magna mbo to na ele jolo impaw na ete nyongo. Ama samali to molo nogolo na tonga mpaw na emagna ko tondu kambo elena putotle pai. Ne kpatnai ne tu ihing daga nim na kola ne hogo ne chagse e kpanga do ne pune mula to sule ne pasnai bu femele ne ekela pasun luke ligde nyutu nale ne tose pasna ko tondu ne yin doga na butembo ma feli. Ko tondu ni e tondle mamma kele patna mbo pata awele. We e wa sai teuto. Nyala kombo. Eyele na bia sikbesu ko making eta kartase. Mbaba wa mbuto e so kyage. Tambane ke mahil me. Ye yulo tapase se piagal masle wa mbuto e kana e so ke wulaga. We e mo piagal kana mato mai moa. Ye we e mom e moa we tlam do. Mbuto mata sikpelu kapase musoso. Nasalete tu Yesu tek nambo. Yesu. Yesu. David Bialo. Nyine mabata hatla. Won jase malang ye. Machake semanaki. To nyine nyata tem wange. Manaki. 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 Yesu bukra Yerusalem elna sama sulgi patimbi na ba pos rese e khulwore yapom baw ne sirswore e sokula tom. Apalene keso iloke. Tata wasolo yam. Hey. Taja, wasto, taja keseng. Taja, hulutumbau. Mbo yila so Yesu ke yauke taja na wasro lambu mul nogolo e yilku na ba yaki sake e pe krase en na Yesu elena e patoto ne tcha. Enyini lambu mulo sake ti long te chao. Nyata ma so sanga yo. Mate ha? Ahonna chakna na te. Esna sage nyama Yesu. Mase maha mawana holgo ka kunyontuna na yema mula nogolo ma lete ponduke putom nikiti. Pam lambu mo la sakana e felum be mula to. Ya buso wat ya kane ka ta ke sanga. Mbuto yule ne e ka Abraham biya to to. Yulo biya ko ma se ka yak kulepum. Eniwa. Te bu Yerusalem ka nono. Tena andi so yela ka mawa ma to to ti yusi. Patuma sa ning dana patum. Pa wungum sosom. Pa mam picho patom tama to to. Pa chasam hikas na pa kum. Pugiyeng tu sule ele mafe. Mbu Yesu tu etasi pu Yerusalem. Farampa bakal kogo som. Ma helin se pa ma ila suma. Pe ma ma kulga atena awuliti. Na lafiya. Yesu pet ne Yerusalem ne lusi chate ne wit tose. Yesi sanga nkati chekne hesom paundo amanono pung mesango. Kien ka ko wi ta nyakulunduna ka kwanyato na panyalang na pepet nyakulusi. Na pa wakle nyatnat nang nang. Pa kunye pia. Na pa yol nyapet na nang nang mbuto ntanyi sawi esokoma nyakingse wa sangto. Yerusalem esot sele so sole psa tatatreke patanrsna esot yarga papicho. Kapasi, natusu, natusu mbola, li fei, bola fei, nanwa, nanwa na kolo, nanwa na dawa, nanwa na tusu, nanwa na liti, nanwa na kapasi, nanwa na natusu, nanwa na natusu mbola, li fei, bola fei hi, kiu, kiu na kolom, kiu na ngala, kiu na tusu. Matiaka we soti seleke ama mo pasa ka ngila ti chale. Essence, e puto lakin, essence, essence. Ila tong na frauke e so seo ke nyugo nyima pagala ta ke mputo ila nyin ri Yesu ke ulo ke. Pa helam se ila pagala nyin ri pa ulo ke. Ulo ya. Pala lata na mila na tpalungulo. Tetema lela ke nau. Pa kong na pala panyinto. Na pete na pesopo to. Pita algi dime. Ila tong e tongo ke pa fim lentre. Na balanga hene toto. Na panye ngi wulo. Ela la kal na yo. Ye ta sa chodo ka me cha ta chinne. Pe mal ma nyong ta. Ntanye wana tampana. Ela pues tukulu kalale tinni to. Eso sewu nyurnyuma munafiku kosga yɩla paana ke Yesu tɔɔkɛ sõsõmkɛ. Ela na sama soosg Galile tʋkɛ wutug. Nan baba tɔm ɛ kʋkga tɔ pa taa kpaakga na ye. N bʋg Yesu na wa alk yõnt noglo na ɛ tʋgsa n tɩ na n na la kɛ ɛ sõ tɩ sɛlɛ taa. Wa pikiru ka. Nga hana butembo. Inyise. Aluleli ne hana na putele la tuna. Mbuto kitong na mbabe kusa yim dole la na kwa na pa ha. Ama aluku nyondi ne enyim tuna ti jeje ke hawambo. Ke suto. Awu yugo ke lag na tumane. Awu hang bombao. Tom to to ma pos me. Eso ya ila tuna Yohane se so ke ila ke solum. Ti ke sui. Yetu Thomas e so tuna e. E kopo so to se. Ne eta mo itom suwe. Yetu Thomas ila tuna e pa kuleta to na pakoto. Patema patake se Yohane ke eso yilo. Te danyi pa bu jo wi tu to. Maka hil mer wi tung da malak na matmato. Nogolo kasona le seng na ke tale ta. Ne se tamla nyima. Mbo e to mamba upolung nyongo. Watu e patala kulu watu. Elene tili e yum ke paking. Sepanyima e kele e patete. Amapa mapa tamla tuke teu na emali ning pede. Elene e tili yum lelo. Ama tamla nyima mapa ele toto. Napa toi napa toni ning pede. Mbwa apalini itila tamla tutu sonyang. Na tamla nyima mapi ne fetili na palo etale na wale. Tana atale tu tamase. Mapi ake matli. Popoto fei panya na kera. Pia tapatale le na tamla nyima yotse. Taja wena utundo. Tokuina tale pasita nyindele. Taja taso yoto. Mbo babune puling da. Napa kui. Pepertale tu ini ekala tamla nyima mbetoto. Eka kwa asara mberne mnatale na ekelele la. Ihelim tom dina to hwe. Plende mwala lo wase tu fete ukamputo. Ndete posina ndo kite te ple. Yewe huta plende to to ti waklet nang nang. Na tu huta noli e to to to. Ti yoke to poto poto. Taja, tenyamase nyaku yoto to. Tene tenyamase mpasna to pucho mfasra yila. Tamparaga ntenga na nsasa. Kesuto. Ele pomuna siti fele lungulo soka lampu ya tita fele. Taja la lagal, tom ka banyabang. Kolum ligite nyogolo. Awe foto na hita wena kuto. Sesa! Mbuta kela seza ke. Mbibu ke seza nyimdo. Ne soke mbibu ke sa nyimdo. Suwe ichoge. Tew achimak brata. Pe ke kukusum fe putuputuna achimake. Mbu Yesu tira Simon Pierre ne Yohane sapatarane akima. nyela teu se ma to tewa chimana picho maso wahala da. Ma tong se. Makata se to wahal ne etom latum mamam ke soke ulata. Ta cha eso te seng tiuke nyatun na patna. Nlso to na ne tetu ta. Emune nyo mutna te pai. Ma hilg me makata sa le seng sulum nyo ke atekine hala ne soke ula ko. Ta cha eso te seng tiuke nyatun na patna. Nlso to na ke tetu te. Kaneka kene matonong kupu hameto. Eto kene ito sanamato. Kobi ne ekene no pelu ko fam na chalam bupu gbe mamutoto. We kalam kol moto to mana puntuta nin kasuli nyanata. Ino piyama mas ke si eso kasi wato. We e kalam kol moto to e ke mpusuto. Pakala. Pakala. Pufai puso. Esmara maya. Kesto e teja. Mana mana esmaya. Mana mana teja mana. Maya. Dom dom dom. Mata soso e pase tropiara. Na we palaka tumle to si yum. Awula soso. We pasawa keto. Ya we sa keto. Ndong we pasa keto. Pujama wa mi hakuta ke si salo. Mana meti chana wahala na ta. Esi ma cha ham ke wula todo. Matoto mahame ambutoto. Eka to ne nyo ma ke wula ta ke teu. Ne cha kumle to ne hona esial ke kana no na nale. No hete kulu fai. Simon, Simon ni teu. Satan se marsku yo. E parle me se pa fakulot na pit pai pai ke teuto. Ele Simon maslamanya to se puta chigitin. Yem pasamanyang nka pasinya tetu na tunau. Teja. Masolo pe wasa pa salaka salaka. Pas manang tese. Ye, mahilung nka kwes tom tu suse ntanyam na picho kamba uku tongkulum. Sawe metle ligde fai polo fai to wuro ilanga. Ai, tata lang polo. No we wene ligde ya hulu e kwa. Ye we e fena late e pete chapane ya. Makeso se, pangma wasase asa hekuka patum ese esao. Nandipa yorda matoto TUC. Nyine? Taja la len to nale. Pemagana. Mbo eso sewo yurun nukuta na pataran esna pa ko Yesu to. Tana Satan suwa Yesu tong lu yuta se escalier ta ka papa. Na yuta se te na tu Yesu ke sosa ningta. Elni Yesu le Yerusalem na ete olifuna pluke sormo. Isilmi pita ko ne hutu maksuda. Ligte nyigti hiuna no toke Yudas Iskaliu laba Yesu ka kormoto. Yesu kajma se patara se esse asgato elena eselmga. Taja yebu mang hatnam wahala ne panambo lambi njato talamanyam. Taja maseng sosom. Mbo esota tillo leto ne titung titiu. Halna e hanga pasicalum na putusugi atrapeto. Bebe doge dugi. Ekule. Eslmi ne da hudu masoda. Yudase. Walo ga nhong pana yulo piyamana. Kaja, kepala le ya woi. Tupai benente. Mana ke? Bebe toke e komna kpateng na lagle si mangwelo. Mana meti wene soto sele ta ketam ile takpam. Ama watu ine e kemna. Sekbetu de tung dina nyenge. Ekpai. Doggy do. Mbu yola pone Yesu ke yudo wulo te na pa paak nai. Manawe neni ne Yesuka. Alunya matanyami. Manawe na patong. Tani yumake. Yesu ala numa kila kitu. Nyatoto patale luke. Aye patama. Tambana a pali nene Yesu ke bido eke Galilea tu ke. Pulunte. Mata yindin yoga to se. Mbu Yesu kesa ne nyini Pierre. Elne Pierre tosinti taja ke hele tose. Ngak pesa tum tusu sentanyam na picho kambau ku. Taja, maseng sosam, lampu mang to, napa kes nasi, ngaku pantu tawa to. Siapa yang taja nai, besar to, aku nyoto to, nya, munna pana, ilan tawa keluar. Ama, я saludo. Nanya no saludo. Genda pada. Kesto aumabang kesto huigamangdo. Isengbo. Yelempio. Pune te hule sole. Ibolo. Mbubo bono Yesu ke lum nyima ko fune e sago Pilate wei e ka kwaila pagalato e king se pa hoknai. Kesutu nyaga leme si yima hilame e mo matom na yima posa me tom natali e choke. Pao no no to yulup yaga ka tung tina to eso kong kong ta. Mputa nyaga esopiana. Make esopiaga. Etom sba. Tatna tniwa wenti yortato. Tipone Pilate. Ibolo. Mbugu popona Yesu ke lomulo ko fune e sago Pilate wei e ka koyila pagalato e king se pa honai. Epe ko matekine na tamenga kulane tinawa palini ne tulsi tayila. E wakle so te sele so sole ko yako. Salga wei amun nei. Tui salga. Yulinne etamna salga yo. Patatang. Takwa etomga eton se pata felu longulo sogalambu. Eton se engle messi. Wulo. Wulaw ya. Se nyagale yuten ma wulaw ya. Ndolambo. Galilée ke jala no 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 etala jinale. Galilée ya. Eke Galilée to ke. Yɩ pʋwame pʋgẽ, Helɔd ka paas n na ye. N tõg n wa Yerusalɛm daa yaa, b pʋ ne Helɔd. Nyina nyati we. M paga n yaa nyatiŋ la ye. Yɛla yɔɔ to san lagi piti tima. Lam piti timle. Wulo. Potong se wakla tayela. Tiyele e ya te wulo. Abale ne. Wulo ya. Ta wulo. Ima bideu. Ipone blatkin. Ele holonde. Paline eta munasem ke paapjo. Paapoi tibleke tiu. Elempe yilei. Ra te wa jima wena. Ndi tolgo to sal ka to no logo. Ti jan tole. Palapas. Ala nanko enene. Chere to palapas. Nya, e poi ti gas. Ama boso se kisu ko so somse nka kame simte sika toge. Mbo Pilat la pa Yesu sem taklaga esi pachato na etruwa palapasi wei pachato pejo musung na yukule toge pa takai na hawo Yesu se pa kame. Bayang suwe. Selenu tu Simon taja. Kwana gine. Ezati mwisi. Taja tiwigu ka tiwigi nyo nyo. Taja nyo. Yerusalem alame eta wim ama i wim tna mupia mbibu toto patakisi tale na alum tawsile esnagle Isasnang Desilma nyoto. Ite! Oje! Ba! Bolam! Bolam! Nona nyabulu! Bolam! Bolam! Pasu! Bolam! Bolam! Ite! Bono no no! Bono no! Macha chewe pata nyimbu palakto. E waasele la e waasi maga maga. Yeke Messi wasinate. Leita sika to nan di. Na to piti timna natale. Mela nale hekutaga pa kama Yesu na biyo sindi esokota ne si tu pisi pisi tato. Ina ke yulu soso tugu kola chine. Na tulu we sing na kete. Ngone nyule len. Ah, toa. No no wole ka lak na do. Pa ŋmaa waga na pa ka Yesu nyugu tɔɔsi yute mo wulo ntɔ. Ye nyaga yita nyime wulaw ya nyati nyugu. Esi, nyaga, Messia, ya, nyati, na yana tu. Nse sota, taku nyonkul moga, tutoke, tale sautu tale. Yesu tosma to ke nyamulu wule. Ma hel ngse. Sanga ma manang te so. Esote. Sai ne pe ke elim siku na sipeto nyala hal ne plu. Sot sele ta pogo faga ko ta ke chale. Macha. Nyaning ta ke Matroy Malsara. Yo la nyɔgto nawa putnambi plapato na esaiso na etose. Masameso mbuto apalene ekesake. Almatetu Yosefo ekake kupange mpepe kutrana kutuso sow ama elangla ta hena ko. Pilate hay nogose e pra Yesu ne pipla ta na pikyo ya ko heso kyale. Holoto sulu taja sotoka tatango. Etela teu yo ele long ke ko susuwa. Mbog ya to sinyin ku wule ala le tarante tu hulu na patoka nim ne tulalu we pacha pasal sototo. Mbo ala bana se plau ple kula pasuwele patamana soto. Pepe to aga pega gwesu to kastata ifema efechina itosen ti ke helema sa we e ke we kalile tosi patum asara ninta pa kam te sikato na mefe ke yang to so wule. Sowa elan magana soto fay Zwe soto fay ya na abara na lele pate kokoke isi ilim na patosi ebe we soto kestata tambam Emutatom. Emutatom. Tena wade ibolo blawa kpeteke taja femaga. Simon Pierre mutatom. Yesu lewa e fala na le to na pamal na lang hulum le kele la king. Taja. Ja lɩɩsem taa ketame bãmb n lɩ wa tĩmoogo tao. Tɩ ta yẽ me saa wei tɩ sulaatɔ. Cira kakalase tɔg tɩ yẽma ye. E maïsita, e pote la papiti tom. Ah. Oh. Sẽn hɛɛs langlɛ. M taa pa saa suwe na y lag sikɛkɛ m taa suwe y yẽne ma nao hɛnɛmã ning ma mamãkɛ tɩ kpem y tʋgnam nɛɛna n bɩ tɔ fʋ fɛ nan tɩ yaa moɛ sɩɩmã wɛna tɔ n dg maa kɛɛsã saa wee ma wa m kĩnka tɛ tɔ tɩ tɩ nan dɩ paa kɛɛsã ma tõm kɛ moɩs ne sok yog tɩ tɩ tɛls la na yʋn tɩ taa tɔ tɩ yɩ yoosgɛ pa ŋmaa wa se me sɩ ka tɔg wahala la y ka fik yẽng toos wule na y hɩdɛda bala lagsg ne sagd lɔ wa sẽna kɛ piitem na tɩ na taa ha tɩ Yerusalem daa tɔ meglɛ pʋ tõm na la maa kɔ ne fɩ sũngu kʋ tõm kyaa sɩɩnog tɔ ama me kyaga y kɛtɛ taa hal ne so taa tung tɩ mutɔ na pɩcɔ. Sey kuulume ne togme pa ham pa sot naga esota na taga ela na ka tinga sitna mu matom esowa esolum na kya na piaga na fisu nang tutung da esirs wese pa mu matom di matrume to yo enyese mawe mu walke halna andunya tem. Amin. Pilau nguguta pepma ta kya Yesu to kwa kpete. E kam wale ki yeng sike tuse le na efe. E ke wisu tuke. E kya esu nyata. Yesu Tomase. Magla sita fim na wisgu. Ye we em wa matom. E ka we na wisgu pa espa. Hatu Yesu fim do pupuki se pesi is nal kolo. Na sanga e wona e wisgu ke. E klapatana antunyata. Yela sosa kula na pala pa wato na pase. Awula ke lela. Na nyenta sosa ne sotom sasla ke lela. Ama Yesu na wana wisu ke tam e wana empa ke yila take. E lota e wana empa ke pelo wi e tainda apalo na paya e sambalto ene elolonai. E wana empa ke wisu ta e te ke yuru ke yim e wetenang e tala sato e la petitima na nol ka pase ne lato. E wana empa ke srasotom ta Yesu ha ke e solo ne sato lo ne wisu ku falo ke mpa pamoito mpa pamoitom to e haure a palato ne telo ke tamke. Yesu na empa ke samda pisi is nalo kolo esutila epira kwamle Yesu Christ ka andunyata na ela etrilat na esatuto. Nyatoke esaba. Ewana empa ke fim dake. Esem kiyeng tosu wuleke e fim ne piti. Yesu klasam ne fi. Yesu lolo e wesu esem e fim holonase Yesu ke eso piranka keke ilat na wasuldo. Yesu kyakase eso nyatake na etane nyesado na etungtung wi etro wisu tamnyongo todo ni etom. Mbame esrala na ekawato eko making na mayele na hese magle mpao na wisu na tambana eka pule kyaking na etateng na mato. Bible patna papanda na pepewre esotili. Esrato ko felro ntesem ko kyongu eso hage tane Yesu Christ tekpendo totole wesuku. Yesu kwent na te srato salga ke ne sirle ne sna e kya yange. Masinga no no kena mamake. Yewe eni mano ne tulu no no maso ete. Yenja njekna e solo na e srato trano na unwene wesu puwesa mu Yesu ne pase nyeto ne sunyata na tatem. Yembo nyelre sramina nani na yayi ne sunyata ne chara ne sromo kone na pcho. Taja Yesu machakan meseng nsaba matoke tiskato matulang manyamla nono mamung nke mawasro na macha fing malsato lam yurwei nchagase maweto ami. Yesu mo kono ko kesnang mpasrna nsrmo ko nyulun tatna esesenta tisi nyuluteke lunga lunga. Tacha Yesu machang meseng nsaba motoke tiskato matulang manyamla nono mamung nke mawasro na macha fing mwesuto lam yurui nchase maweto ami. Nono nsoromase Yesu esunyatato esuwa ese esiunoto ye eyotandi elaktre iyiki pototo wenananise esuwa wenanani totose Yesu hisa nya esato na mpasa esopiara. Yinja wisu na poto esi Yesu yotato yotrenai pa efimnentike solmota na nkalre etom na nchekna e yasukupang na ntengre yila mpapo solaito toso no sensi esitoto soto. Maka yiling papicho maka long enyi tewse ma mawe muking ke tam ke hale tnaga.